Icigwa kigira kane rero citwa ikarata y'amahirwe no gusangiza abandi. Tubasangiza iki? Tubasangiza bwa buhinga bwo kwigisha bwa GALS. Ntimuhave mubaza ngo tugiye kubasangiza ibyo kurya oya, tubasangiza iki cigwa. Tubasangiza abandi nyene. Mu bisanzwe iki cigwa ni iciterambere nacyo nyene. Ugomba ko abantu batera imbere. Ukigisha rero abo ukunda, bwa mbere bwo ukeneye ko batera imbere. Ugacigisha nabo wanka, kuko cyane cyane babakene. Ndabahaye akarorero aho umuntu umwe yari afise ibitoke, kuko umwe mu bifise ngaha ndabona. Hanyuma rero bakamaza kubimwiba. Aho umuntu yamaze kubimwiba. Mugabo umuti yaciye atora. Kwa kugisha kumwigisha ngene aca bitera. Aca amwisha aca bitera. Ntiyabandanije kuza kumwiba, kuko yari afise byinshi nawe birenzeko. Niki cigwa nico kimwe. Abukunda ushaka ko batera imbere bakibigisha. Ico yabusha nabo ubona ko bakugora mu iterambere, bohava baza kukwiba nabo nyene tukiye kubigisha. Mu kibana bugomba bose kwigisha. Kuri iki cigwa ca kane rero nko twari turabivuga, ari intambwe baca kugira abashoboye kucigisha. Intambwe ni ikarata y'amahirwe no gusangiza abandi. Intambwe rero ni izi zitanu, nazo nyene ni zitanu. Intambwe ya mbere ni ninde. No kuvuga ko ari wewe wishira mu kibanza ca ukiyumvira ngene umeze, icyo tumushaka kujya kubyigisha. Uravye ubumenyi ufise n'ubuhinga wize. Uravye no mu kibano cawe. Ingene bagufata. Urumva uri nk'umuntu batemerwa mu muryango ntugire ngo mu kibano ntugire ngo baje kubyigisha bakavyemera. Mugabo wemerwa ukaba ufise ibyo wiyemera ko bashobora guca bakwemera. Intambwe ya gatatu rero, ya kabiri. Ni bande bahambaye mu buzima bwanje. Ni kuvuga ko uraba mu imigwi y'abantu musanzwe mubana cyangwa ishobora gushikira abo ushobora guhindura muri abo bantu. Muri iyo migwi uzoba mu bantu. Intambwe ya gatatu no mucuti mufitaniye n'iyo migwi. Hari imigwi cyangwa abantu ntangorane ucura umucuti mufitaniye nabo. Intambwe ya kane ni mwohindura bangahe. Ni biharuro bavuga turi muri ya mugwi nzohinda shaka guhindura bangahe. Muri uyu ndashaka guhindura abo. Ni nkuko. Intambwe ya gatanu rero ni mwohindura mu bahinduzi iki. Kuvuga ucura ivyigwa wize kuko usanga ari ivyigwa bitanu nkuko tubifise. Ucuraba kimwe muri ivyo ushobora kuja kubahinduza. Akaba ari cushiye hako. Reka tugiye tubirabe mu cigwa ngene tujya kubicapa. Iki cigwa ikarata icapwa gute? Ico cigwa rero ubanza gucapa umuzingi. Umuzingi akaba ari wowe wishiramwo. Ncapa umugabo cyangwa umugore? Ncapa umugore? Reka ncapa nk'umugabo. Cyangwa umugore reka ncapa umugore nibo basigaye bagezweho. Uwo n'umugore sivyo? Ari akantu kakabaza kameze nk'uko. Ako kabaza rero kari kuri wewe. Je ndinde ngomba kuja kwigisha. Mweka murankuriki? Ndinde sigomba kuvuga ngo izina ufise urizi. Mugabo ukeneye kumenya ubuhinga ufise n'ubumenyi ugiye gusangiza abandi. No kuvuga uti je none ndinde. Ashobora kuvuga uti je umugisha runganwe yiyemera. Sinze ntacyo mwamaze kumva bavuga. Yiyemera ugaragaza kwiyemera mu byo ufise n'ubuhinga ufise n'ubumenyi ukabona ko ugiye kubusangiza abandi. Ni kuvuga ko ubona ko GALS umeze kuyimenyerera neza. Aha rero uriyumvira ku bwenge ufise, uriyumvira ku mwanya ufise, ukiyumvira no ku bumenyi umaze kumenya ukabyishyira mu nyine ukumva ko ukwiye kuja kwigisha. Biko murankurikira? Iyi ntambwe ya mbere rero iyi. Iyi ni intambwe ya mbere. Muriko murankurikira? Hanyuma rero intambwe igira kabiri. Uriyumvira uti none nzovyigisha abandi. Sivyo? Zohurira hehe nzobigira gute? Sivyo siko bimeze. Ucavuga uti none nohera hehe? Aha rero ko nje kubibabwira abo ugomba guherako ubegereza iyi ntuzi. Abo uzohereza ko ubashira kure.
wabubona byo kugora kubashikira. Aha rero nahanyuwe kuvuga rero abo mwoherako ugaca ubacapa n'ubana byandika uracapa akwiye twameze capa wohera he wewe. Je nohera ku babanyi. Ababanyi reka ntapa ababanyi ndabegereza kubera ni hafi. Ababanyi ubundi Nohera ku muryango. umuryango wawe ndawegereza sinawegereza Urawegereza. niyo utangu umuryango ni ukuvuga wowe ufite umugore canshapa umugabo urafite abana ufite abana bakuze bashobora gukora aho canshapa umugabo wonyene niko nahubwo namushize kure nawe ubundi ho ni wateza kutayegera ko nabari uzoherako. Abandi muzokwigisha abandi utaravuga nitaravuga regisi tuhera kurindi nohera nobandaniriza ku marigara tubana aho muhurira ku kabari ego kashape abantu bari ku kabare baba bicaye hajya muraja kwibuka gusa ko bicaye ariko barafata agacupa. Ubundi mugabo ku rusengero kuko dusengera hamwe. Murabakundana cyane cyane ntimukunda cyane. Turakundana cyane. Ngo bamenye aho ndabashira hasi nuko nabwe hiko ari kure. Kwisengera mukunda gushaka umusaraba mbe hagiye gushya. Ndabize nabi nashize. Nawe muhurira kwishira hamwe. Mwishira hamwe. Shira hamwe urashobora gucapa abantu benshi bari hamwe bariko baraganira. Cyane bariko bararima tugira bariko bararima. Cyane ko baraziganya amahera. Shishira akantu kakamahera ngaha. Aha baricaye dufate ishyira hamwe. Hariya nawe weya mu mama hariya nohera mu isoko urabona mu isoko ndabigishije naho nyine n'isaha mu isoko mu isoko ndashobora kugira akantu k'akaserama kari ku tuntu ngira ngo n'itomati kumure mu gisi tamenya ko ari isoko naho mutabona abantu benshi sibyo. Nawe nobandanya ko dusangiye ubucuti ko musangiye ubucuti ni kuvuga abagenzi cyane gose umuryango yego umuryango ni nk'abandi uravye ne ababanyi barimo ngaho hose bariho yego. Reka turabe abagenzi b'abanyi twabashizemo. Hari abo muzinanye nabo nyine ugiye kwikomine kwikomine. Reka tugire kwikomine hino. Sizi ko hakwegereye. oyi Kagire gutya. Rero shashiraho ikomine shahiye drapo gutya. Ndinde gushaka amakuru y'igihugu. Sawa. Nta handi mwo sanga abasangiye akazi abasangiye akazi turashobora kuhacapa naho nyene tugashiraho
ibiro ibiro twabigira n'ikigabasha bya tubone ko ari ibiro simaka cha dushika idaporo naho nyene nge dushaka ibitabo sibyo ya nk'ibitabo samba byaboneka kwerekana ko ari igitabo ibitabo bashize mu ntuze n'amakintuze abandi mushobora kwigisha no kwigisha abo kwivurira abo kwivurira nabo nyine bakeneye kubigishwa dushaka umusaraba wa ruje uje gutandukanya mugabo urabona ko aho hari kwisenge naho ni kwivurira iyo ni intambwe igira kabiri murabona aho si intambwe igira kabiri intambwe igira gatatu nayo rero ni ugushushanya imigenderanire mufitaniye twavuze ko ari ico mu nshuti mufitaniye cyanke ico muhuriyeko dufashe aha dusanga urukundo urukundo rusigurwa n'ikaramu sibyo amahera aho musanga muhuriye ku mahera mujya gushaka akantu kameze n'ikaramu aho musanga ari ibintu by'ububasha bafiseko cyangwa mubafiseko mujya gusanga mukoresheje ikaramu isa gutya mwiko murankurikira ego aho tugiye gushika rero muca mumenya ubucuti mufitaniye n'ikaramu dukoresha ikindi gikurikira nizi karamu naho tuya kugira ubwo bukwego iyo mukundana cyane cyangwa ubwo bucuti bukomeye cyane urashiramo nyine ukayerekana ko ikomeye sibyo iyo bidakomeye cyane urashiraho utuntu umurongo ukikaguritse iyo mukomeye cyane urashiramo umurongo umeze neza cyane iyo naho mudasa ubwo bucuti butari bukomeye cyane urashiraho utuntu ducikagurika tubandanye rero tugende ngaha aha ku mushinga ntahe umuntu yavuze ko umushinga ntahe dushaka ko umeze gute turukometse sawa sawa dushiraho akakurukundo tugire nini yacyari turejeye dukereze mukundana gute sawa sawa mwese murakundana nawe kandi nawe yagukunda iyo agukunda wenyine twari gushaka ko akakamara wawe wenyine gutya muga agukunda nawe ushaka ko nakandi kerekana ko agukunda cyangwa ugashobora gutugira kandi karongo gutya kagira gutya ibintu nk'ibyo sibyo sawa tuje ahandi tugiye ku isoko mufitaniye ubucuti gute nawe ku isoko acikagurika usa gute ho ukoresha ikaramu ntibagukunda mukeneye ko bahera gusa nabo nyine bafise sawa turagiye aha ababanyi bimeze gute mufitaniye ubucuti bumeze gute ubucuti bukomeye murakundana nabo baragukunda nkoreshe ikaramu iyi ya ruje none uko bakunda niko nabo bagukunda nukubyumva muri wewe nyene ubyumva muri wewe wowe urabakunda sawa sawa urakunda wowe urazi ko bakunda ndazi ko ndabakunda mugabo wewe ntuzi neza ngene bagukunda reka rero tubwire gutya wowe urabakunda sibyo
nabo barashobora kuba bagukunda ntubizi neza ntubyizeye nabo urabakunda kabisa mugabo nabo ntubizera rwose hari naho barogana sibyo sawa reka tugende tugende he ku kazi kuntuze ku biro reka tuje nk'aha ku biro abategetsi mufitaniye imigenderanire imeze gute tegisi uri kuyakurikira abategetsi dufitaniye imigenderanire ariko zo kubasaba ijambo ubafise ku butegetsi cyane bagufise ku butegetsi nibo bamfise ku butegetsi wewe mugabo urabakunda ntibakunda ndabakunda ko mba ndabakeneye bakeneye ni ukuvuga dushaka ikaramu isa gute y'urwatsi rwose bw'amahera dukoresha imeze gute navuze ko ku ikomine abategetsi bo mu ikomine dufitaniye ubucuti bumeze gute ufitaniye ubucuti bumeze gute badufise kubasha abategetsi wowe none nawe urabakunda ntibakunda cyangwa nta bubasha bafise ko reka dushire kucyare ko bafise kubasha sibyo kandi bwinshi turusheho bwinshi ububasha ni bwinshi tugende aha ni mwishyirahamwe mufitaniye ubucuti bumeze gute ngenda abo utaravuga uriya mama wewe weseze yego kwishyira hamwe turakundana murakundana nabo nyene barankunda ntacyo bazigako nicyo bakuzigako barampa naje nkabaha ubaguha iki amafaranga naje nkabaha none dushireko ibara risa gute ushirako iryo ry'agahama n'iryo ry'akatsi n'iry'akatsi wowe urabakunda reka dushireko iri kubakunda urabakunda sibyo kandi urabaziga ko amahera sibyo kandi nabo nyine urabizi neza sawa sawa reka ndagashireko nakiwawe sibyo tugiye twagize ko ari ku bitaro cyane ku isengero wewe wabivuze wenyine uhabona gute ku isengero ku rusengero barankunda urabizi neza yego ko bagukunda yego reka ndagushireko sibyo nabo urabakunda kandi yego kabisa aho nta mahera bagusaba bansaba amahera we ntayo baguha oya izi ngira birakwiye hanyuma tugiye kwirigarare gise kwirigara mu bucuti bumeze gute kwirigara tuyagira aho twishe tugasumira twishe ni ukuvuga twandike n'ikaramu iyi ni urukundo iyi ni amafaranga ibyo mufitaniye andika amafaranga kwirigara bari ubutike bubasha bakoresha amafaranga murasororera murahana yego birashemeye hoho baguha gukunda iki oya dukundana kubera tubanda bashiriye agahera bagushaka ko amahera rero yego bambonamwo amahera kuko babanze ibintu nabo bagomba kudandaza wowe bashirira amahera mugana nabo baraguha ibyo bintu bashaka yego reka tugende ino aha twavuze ku bitaro bite naho ku bitaro turahakenera ko turwaye niho twivuza
mugwaye niho mwivuza yego nane mufitaniye ubucuti bumeze guturabye ubushobozi dufitaniye niko dutabara turemvye bakatuvura tubona ko dufitaniye ubucuti kubera badukijije ingwara yego kabisa urabakeneye ndabakenera gose none baragukeneye ugira barankeneye baragukeneye kubera amahe batandose mu gatoca gahera dushigaje he aha twavye ko ari ku kazi mu mukorana akazi mufitaniye ubucuti bumeze gute urukundo mugara rucikagurika kuko iyo muvanye mwakorana kenshi ntibasubira no kwibukana yaje kukuraba reka tugire rero kameze nk'uku sivyo twavuze ko ari intambwe ya gatatu reka ndabayibashiriye kugira muzoje muravyibuka ibi rero nivyo ya gatatu iyo niyo ya gatatu rero ubucuti mufitaniye sivyo ndayishikire ko nawe nyene uca mubibona iyi ni ya gatatu intambwe ya gatatu iyi sivyo muca mubibona ibyayo byose intambwe ya kane nayo intambwe ya kane uvuga no kwigisha bangahe aha rero iki gikorwa rero ni ic'umuntu ni wowe umenya umwanya ufise muhira ni wowe umenya ingene muzoya murahura n'ingene muhura n'ingene bigira gute ucura abana mwanya ufise sivyo urakurikira ni wowe ushobora kuvuga mbe none mu mwaka no kwigisha bangahe duhuriye he mwavuze ko amuhurira abo twahuriye hariya tuzokwigisha bangahe hariya ho no kwigisha bangahe hariya ho no kwigisha bangahe ni wowe ubiharura mu kubiharura naho dukoresha ya nyandiko twakoze ngaha uharura abantu nk'uko twagombye korohereza abantu batazi kwandika badinda kwandika ibiharuro batazi guharura icyo gihe rero wewe abagabo uca ubandikisha ikaramu imeze gutya abagore ukabandikisha imeze gutya muriko murankurikira iyi ni iy'abagore sinzi igituma babigize mugabo ibyo ari byose bafite inziguro babigize mugabo iyi ni iy'abagore iyi nayo niyo y'abagabo sinzi ko bavuze ko abagabo aribo bafise uburenganzira sinzi mugabo ibyo ari byose uri kurandika ibiharuro ukoresha izi karamu zibiri tugende rero duhere ngaha ona haho n'umwe ngira ngo sibyo n'umugabo ikaramu iba yihe ahangira gutya gusa bapejeje ko bari umwe bo tugende kuba banyi ababanyi ubona uzo kwigisha bangahe nohindura nka batanu abagabo bangahe abagore bangahe no kwigisha abagabo nka babiri n'abagore batatu aha wandika kwa kundi ryandiko yacu abagabo ni bangahe babiri n'abagabo bangahe n'abagore bangahe tugende he kwishyirahamwe mu kwigisha bangahe nimba dore gisi numve ko ukunda akabare gusa regisi kwishyirahamwe no kwigisha bose banywanyi b'ishyirahamwe washobora yego ndabigishiriza mu ishyirahamwe abo bigishije mu ishyirahamwe yego bakoranye nk'uko turi sawa wo kwigisha bangahe abagabo bangahe n'abagore bangahe muri iyo shyirahamwe ifise abagabo iyo shyirahamwe no kwigisha abagabo 12 n'abagore 18 ndabigire rero 12 abagore abagabo 12 abagore 18 abagore 18 namuzo bigishiriza hamwe ndo bagishiriza hamwe sawa tugiye aha ni ku biro mbe ku kazi abantu muhurira ku kazi wo kwigisha bangahe aho wari udashaka kubikora urahareka kabisa kuko aha ko wiha intumbero byashika gushikako urahihotse
abantu muhurira ku kazi baragoye kwigisha urashobora ko ako kazi uyu munsi ejo bakagukura bakakwirukana nuko kirose umwanya wo kubigisha batakwirukanye naho urabigisha buhoro ugasanga urahinduye nk'abagabo nka babiri n'abagore nka batatu. Tugiye kwisengero ntiturashika kwisengero ubona aho musengero ubona aho kwigisha abangahe ku rusengero twoshobora kwigisha nk'abagabo batatu kubera umwanya ugumukena tugashobora no kwigisha n'abakenyezi bane. Yego mbere ko mutaha mukabanza mukaganira kuri gazi. Yego tugiye ku isoko ninde ushaka kwigishiriza mu isoko basha amahugusha muri ko majana ku isoko ashobora kwigisha ngahindura abagabo 5 n'abagore 10 ku isoko abagabo 5 abagore 10 tugiye ari ku kazi be kuri komine kuri komine na muna komine wewe nuba hati komine kuri komine ni bakuna bana ya komine ora komine wo kugira banga nogira abagabo 3 n'abagore 2 abagabo 3 yego abagore nka 2 sibyo haraho tutagiye hari yazo twahejeje kwa muganga ni hehe aha kwa muganga bantu mukora kuja kwa muganga mwoshobora kwigisha abangahe muganga nashobora guhindura abagabo 3 n'abagore 5 abagabo 3 abagore 5 bamwakoze igikorwa gikomeye kabisa. Ibi rero naho tubigira gutya niwe wiha umwanya niwe umenya ngene uburyo nivyo uri kurapanga wenyene iki gifasha gupanga ingene abushobora kwigisha urashobora kugira benshi utashobora kuko ushobora kugira bakeyo ugasanga babarengeje ntacyo byitwaye byiza kugerageza gupanga ibyo ubona byoshoboka ureka murankurikira iyi rero yabaye intambwe ya 4 sibyo ngenda ibarikira kugira muzoye murayibuka iyi ni intambwe ya 4 intambwe ya 5 rero ni no bahinduza iki urumva kuri ku mugu ari wo wose urafise ikigwa ushobora kubahinduza urashobora kuvuti kubabanyi babanye nabi baguma baryana badutera urwamo reka ndabigishe gazi ndabigishe igiti cy'iterambere dakumiye na diyama kumbura ushaka wiko murankuriki urashobora kutivuga uti ku isoko mbona badaraza nabi hari abantu bakora nabi badatera imbere reka ndabigishe indoto y'iterambere babikore babyumva ababanyi bakwiba nabo nyine bashobora kuvuga reka nce ndabigisha 2 cyangwa 3 ibyo byigwa dufite 5 sibyo ni wowe utora icyo ushaka kubigishiriza bwa bahindura mweko murankurikira none uyu mugabo wawe wewe ni wavuze ko wa mugabo wawe icyo ubona akeneye cyane cyane wo muhinduza n'igiki nza nkamuhinduza diyama niye keneye gahaniye gusuma hama nkaca ndamwigisha n'indoto y'iterambere sawa umva rero tucapa iyo diyama kuko usanzwe ubizi ingene twayicapye ucucapa nk'uko aha wahejeje nkaca ndamwigisha n'indoto y'iterambere bira akantu nyine kameze nkayo aha ntibiboneka ngaha aha rero ni kuvuga ndabahinduza iki ntuze intambwe ya 5 nuko uca wigirumvira ikigwa mu byo ufise urabifise 5 byo twakoze iki cyo ubona bo cyo bahindura ku byo ushaka gushikako aha rero bavuze tumushinga ntaje janje no banza barashaka mutuza kwa mu umutaguza diam
gaca umwigisha n'iki iterambere sibyo sawa uwundi yogira habona yohera nicyo yoherako iyi rero ni intambwe ya kangahe ego kabisa iyi ni intambwe ya 5 ibikoresho byo kubahindura aha kibano ufise kibano yogahinduza iki mu kibano bahinduza indoto y'iterambere indoto y'iterambere ntibigoye urabona nyine bayicapa abo hejeje biva wowe ngene ushaka kuyicapa ko twavuze ko gucapa ntidukeneye ivyigwa birengeye byo gucapa upfa gucapa ikintu gisa naco gusa sibyo ahandi mubona mwohindura n'icyo mwohinduza ndabona umengo yatarise mvuge ngaho ku kibano aho na diyama twoyishiramo kuko babanye nabo nyene bakeneye imibano mu ngo zabo kandi ukabigisha diyama nayo nyene hanyuma akagira indoto y'iterambere ego tubigisha diyama murabizi ngene tuyicapa ubwira akantu nyene kerekana ko ari diyama gusa kabuhejeje uburyo muratora umwe wese abona aho yohindura n'icyo yobahinduza twobahinduza nk'igiti cy'iterambere ku bitaro twobahinduza igiti cy'iterambere yego tubahereze nabo nyine igiti cy'iterambere Andi kiboneka ko igiti cy'iterambere yaboneka yego ahari mubona no ku isoko twabahindutse igiti cy'iterambere nabo nyine bagira igiti cy'iterambere ndakumira usanga gikeneye muri bose ntabwo tubwishira ko hano iki kirakwiye ni indoto indoto y'iterambere yego aho ku isoko nyine nana hamwe twobahinduza indoto y'iterambere mwishyira hamwe aha yego indoto y'iterambere hajya kwirigara twobahinduza igiti cy'iterambere n'indoto y'iterambere rero byabaganye akaboreka iterambere indoto y'iterambere ubundi habona hakenewe kwishyira hamwe twashiraho igiti cy'iterambere kwishyira hamwe kwishyira hamwe na sa tubagishaka igiti nacyo nyine iki rero twavuze ko ntuze mu intambwe ya 5 sibyo iyi ni intambwe ya 5 kugira mu bimenye neza sibyo ntimuzohave mwihenda iyi ni intambwe ya 5 yego kabisa abona urashobora gushaka utu tuntu kugira ngo utandukanye hamwe n'ahandi hano ko nagize nayo byari kufatana nk'uko nibaza ko ahanini rero icigwa nuko kigenze mwacumvise ndibaza dusubire nk'usubiramo gatoya
intambwe ya mbere ucapa umuzingi wo hagati ugaca ni wewe nyene uribaza ikibazo uti none jewe ngiye nje kwigisha icyo kigo ndinde naje ngira nakibajije imbere ko nza kukigisha ndabanya ko gazi akora yagishije gazi zikomeye bukomeye sivyo kandi nagize kwigisha n'abandi urumva rero nkaha ni wowe wibaza ngene umeze intambwe ya kabiri uca wiyumvira buzoja kwigisha aho muzohurira naho muzohurira uga murankurikira intambwe ya gatatu wiyumvira ubucuti mufitaniye twavuze yuko ari urukundo niki iyo rari rwinshi urashira mu nyirwa fyingitiza hana fyingitije buke buke muzana biva ngene umwana yari ruke naho nyene bagira utuntu tutu utazi nawe utamenye ngene byifashe hanyuma yarayo ibintu musanga by'amahera by'ubutunzi niki ukoresha iyi ntuzi ikbara iyo ari ibintu by'ubutegetsi bagufise ko cyangwa bafise ko ukoresha hari mu gacapa gafresh kakerekana ababufise ku bundi intambwe ya kane uvuga uti no hindura bangaye nibitigiri ibitigiri by'abantu ushobora kuzohindura ku rwego ahantu hose bugusha intambwe ya gatanu nivyo wobahinduza mu vyigwa wize icyo wobahinduza nikiye uravye ku mugwi abo bashoboye kugira nuko ikigo kikaba giheze gutyo ni hamwe muca mugenda mu migwi namwe naho nyene babigenza ugacapa namwe mukurikije uko twabigize murakoze abahambaye mu buzima bwanje abahambaye basanzira babaye umuryango twabonye intambwe ya mbere kari gendinde aha iyi ni intambwe ya mbere twabonye ukene dufitaniye iki dufitaniye ubucuti ubwahe ubucuti turabona yuko bose bukomeye naho nyene uracikagurika tugomba kwamagana n'ugatwe ntayo tubagamba aba n'abagabo sibyo none kuko umuryango rugo n'abo babiri ni babiri nyine kabiri umugore n'umugabo twize ikarata y'amahigwe yo gusangiza abandi twabonye yuko intambwe ya mbere ari umuzingi twandika umuzingi iyi ni intambwe ya mbere gendinde intambwe ya kabiri ni bande bahambaye mu buzima bwanje ni imizingi mubona iyi ndiko ndabereka iyi ni intambwe ya kabiri intambwe ya gatatu dufitaniye iki iyi ni intambwe ya gatatu intambwe ya kane twohindura bande twabonye aha ku muryango hotangura guhindurwa jewe n'uwo twubakanye uko duhindutse ca bimera neza twabonye ngaha ku babanyi yuko twohindura abakenyezi 5 n'abagabo 3 twabonye ngaha ku ivuriro yuko twohindura abakenyezi 2 n'umugabo 1 twabonye yuko ngaha ku ikomine ko duhindura umugabo 1 n'umukenyezi 1 twabonye ngaha ku bubare yuko twohindura abakenyezi 4 n'abagabo 3 twabonye ngaha ku isoko yuko twohindura umukenyezi 1 n'umugabo 1 twabonye ngaha kwishira hamwe yuko twohindura abagabo 5 abakenyezi 5 n'abagabo 3 iyi ni intambwe ya kane intambwe ya gatanu ariyo iyi ni intambwe ya gatanu twobahinduza iki
twabonye ku muryango yuko tubahinduza diyama tukabahinduza indoto iterambere ridakomera mu muryango. Twabonye yuko mu babanyi twobahinduza diyama n'indoto. Twabonye yuko ku ivuriro twobahinduza indoto. Twabonye yuko ku ikomine twobahinduza indoto. Twabonye yuko ku bubare dutaranwa ngo tuboregwe twoca tubahinduza igiti c'iterambere. Twabonye yuko ku isoko uko twobahinduza indoto n'igiti c'iterambere. Twabonye yuko mu mashirahamwe atandukanye dusanzwe duhuriramwo yuko twobahinduza diyama n'indoto y'iterambere n'igiti c'iterambere. Isi kibaza nimutarike mwa turi kw'ishuri wewe murakoze kumbaza ikibazo. Jewe ikibazo nagwa kubaza kuri iki cigwa ca kane. Turabona amarangi mwakoresheje ico gicapo n'amarangi atandukanye. Mugabo nagomba mu disigurire irangi rimwe rimwe ico rivuga kugira ngo tuve nga tuyimenye. Ego murakoze. Urabona nko ngaha ku muryango iri rangi risa n'akatsi gatoto risigura yuko ari abagabo mba nahinduye mw'ico gihe. Iri naryo risa n'ubururu risigura ko ari irangi ry'abakenyezi. Uwundi turi kw'ishuri ntihagire ugenda atishuye. Wewe watwigishije ego mugabo ntiwatubwiye ico cigwa kigizwe n'intambwe zingahe? Iki cigwa kigizwe n'intambwe zitanu. Nizo zizi natanguriye ko gusigura. Intambwe ya mbere urabona ko je ndi umukenyezi. Ndavuga ati je ndinde. Intambwe ya kabiri ni imizingi mubona. Iyi mizingi mubona ikurikirana. Iyi ni intambwe ya kabiri. Aba bantu aba intambwe ya gatatu dufitaniye iki ubwahe bucuti nubu bubara mubona buzunguruka uku. Iyi ni intambwe ya gatatu. Intambwe ya kane nohindura abandi nkajya mu muryango iwacu murazi yuko bitoroshe. Ugiye kubahindura aho usanga bitugora urashobora gutora umunsi tireka nje guhindura naka ko mbona agikora ivyiwe ndamuhindure kugira ngo afate indoto y'iterambere ikarata y'amahirwe yo gusangiza abandi. Intambwe ya gatanu niyo yiyi ndobahinduza ivyigwa natanguye kwiga nkishika ngaha nkitangura izi ndoto z'umuryango. Tugira Imana. Shaka kubaza n'ico cerekeye aho hari abantu bo mwishirahamwe. Hari udukwego tubiri tudasa. Usigurire itandukanizo ryabo. Twabonye yuko kuganda gusigurire iri bara ry'agahama n'urukundo. Jewe ndabafise ko kugira nze kubigisha. Iri naryo risa n'urwatsi rutoto n'amafaranga usanga bankenera ko mwishira hamwe nkatwara hajya turiko turaziganya.